lamte mo thani ngai jo tini no kamio pila sengbo hangke bisi brom brom no song mo tha bisingo hangke china okra sakra rokno yakung surima panda khlaio abo kaisa jora tongo phiaba generally kami kaskut no tui hangke tini no pila khlaijago je kamio ang investigation khaimane baro tugoi naimani tabuk rok ama hai khlaijaglia ageo songrok to khade hingke sine nana thago songno sungkade hingke saimano tini hai hangrai ni salo eba songkranti ni salo okra sakra rok no busuk busarok hamjuk sajak rok thangai borok no tukurwo yakong yak suriwo tei hamari yasaklayo mane okra sakra no borom ro hingke abo hairok tabuk kwbang ko kami rok no khlaijaglia hingke sing o believer christian church lamti mo thaningei sini okra sakra rok tei joto leader sok wansuk laikya sing sini agini o siri city rok no sing christian rok ni bisingtui phano mo thani bisingtui phano sing chengai khlaipika de hingke sini siri city ni tongmung samrok taisa kifili manphinai hini wansugoi o bisini simi no hangrai ni simi sing mo hai pila khlaile nangnai kamini borok rok no saka hingke o jaga duita kamini kami khungnaini Dormodas tei ke yango hingke duhuram kamini Chaudhary khorokni phaikya tei para phangbo tongo parani okra sakra jogrok bo tongo chumung belai srangka taklaino puila mo khlaijago.